Sin decirme nada, me dijo más de lo que pensaba escuchar. Habló sin palabras, sin necesidad de abrir su boca me lastimó más que si lo hubiera hecho. Eso quiero creer, porque dudo que pueda lastimarme más. No tenías obligación de quererme, pero tampoco necesidad de jugar sucio. Pero disfruta lo que te queda porque pronto caerás en la conclusión que perdiste más de lo que volverás a encontrar. Pronto para vos será un recuerdo el cual extrañes. Pronto para mí serás un recuerdo a punto de olvidar. Pronto vas a querer volver. Pronto no me vas a importar. Nuestro tiempo no es el mismo. Y al igual que un reloj, la vida da muchas vueltas. Mientras yo sufro, vos reís. Pero cuando yo ría, ya sabes.